JB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang, alas 12:08. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na udto mga tugang. Ngunyan aldaw nin Martes, pecha 4 sa bulan nin Marso 2025. Inian Bareta alas 12, asin kamian magiging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Ini po ang sa tuyang mga headlines. 6,000 na mga scouters halis sa anom na probinsya kan rehiyon piglalaoman na partisipar sa 2025 Regional Scout Jamboree. National Food Authority Bicol nagpaliwanag manungod sa mga probinsya na pwedeng magbakal ng baratong bagas makalihis ang deklarasyon in food emergency on rice. Joint committee hearing kan tulong komite kan Sangguniang Bayan kan Bakakay, Albay, Ginibo, Kasuhapon sa Barangay Kagbulakaw. QR system para sa pagpromotir sa turismo kang Kamalig, target na ilansar ngunya na taon. Sa satuyang national news, Marcos administration pighahanda na ang plano kontra sa grabing init. Report na may donasyon ang mga Chinese spy sa PNP, pipaimbestigaran kan Malacanang. Department of Justice papakusugon ang mga cyber law kontra fake news. Pilipinas kapurit sa work-life balance. Asin sa ibang nasyon, Japan nag-deploy nin sobra 1,000 na bombero kontra sa padagos na forest fires. Pilipinas preparado na bilang host kang 2025 FIVB Volleyball Men's World Championships. Iyan po sa tuyang mga headlines sang Ngunyan aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nasa 6,000 na mga scouters halis sa manlain-lain na probinsya asin syudad sa rehiyon ang piglalaoman na mapartisipar sa 2025 Regional Scout Jamboree sa Marso 6 sa Cod 9 sa Barangay Basag, Ligao City. Sa pakikipaghoron kan DCGB News kay BSP Southern Luzon Deputy Cluster Head Enrique Besenio, ngunya na taon ang mga aktibidad sa Jamboree ang nakapokus sa character building, skills for life, emergency service skills, basic scouting skills, asin ang manungod sa pagtrack nin bagyo. Pinasalamatan man ni Besenio ang lokal na gobyerno kan Ligao City asin ang gobyerno probinsyal kan Albay dahil sa saindang suporta na ipigtatao sa saindang aktibidad. Pigin ganyar ni Besenio ang mga magurang kan mga aki na tauan nin tsansa na magpartisipar sa nasabing aktibidad dahil sa dakol sindang mauukudan digdi asin magagamit sa oro-aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Apat sa ng probinsya sa Bicol Region ang kaibahan sa listahan na pwedeng magbakal ng baratong bagas sa National Food Authority Bicol kasunod kan deklarasyon in food emergency on rice. Ini ang ipinaliwanag sa DZGB News ni NFA Bicol Regional Manager Julie Llanaresas kung saan ang listahan ang hali sa rekomendasyon kang National Pricing Coordinating Council na ibinaba sa Department of Agriculture. Segun kay Llanaresas, kaibahan digdi ang probinsya kan Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, asin Masbate. Ipinaliwanag niya na ang proseso para digdi iyo ang lambang lokal na gobyerno ang kaipuhan na makipagkoordinar sa Food Terminal Incorporated para sa pagpirma nin sarong Memorandum of Agreement.
Oras na magkaigwan ni nasabing kasunduan, ang mga LGU magkakaigwan ng purchase order asin matauman ang FTI ning Go Signal sa NFA na mapaluwas ning Go Signal para sa pagbakal ning bagas sa nasabing LGU sa kantidad na 33 pesos sa kada kilo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kaipuhanin mas hararom na paghuroron asin pagpaplano ang mga miyembros kan sangguni ang bayan kan Bakakay, mga kapitan kan barangay kag Bulacau, Tanagan asin Manaet, Department of Public Works and Highways 1st District Engineering Office, asin ang Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau para makabilog nin pangharaluyan na solusyon sa pagbabaha sa nasabing mga barangay kada bes na may pag-uran. Iniyan pahayag ni Konsehal Father Noli Alparce, pamayo kan Committee on Education asin Environment, makalihis ang ginibong Joint Committee hearing kan Committee on Laws asin Committee on Public Works kasuhapon sa barangay kag Bulacau. Sigon kay Father Alparce, nadangog ka nasabing mga ahensya kan gobyerno an agrangay kan mga apektadong residentes magin kan mga paratukdo kan eskwelahan digdi. Alagad wara sindani na ilalatag na long-term solution sa pagsabing kaipuhan pa na magkaigwan ng technical conference. Sa ibong kaini nagpromisa man ang DPWH na mapadaranin mga heavy equipment para magkondukta ng dredging asin desilting sa mga salog kan barangay para sa giraray na mapararom ini. Matatandaan nakalihis na aldaw kan magpadaranin surat an head teacher kan kag Bulacau Elementary School kay Konsehal Alparce na naghahagad nin makaskas na aksyon dahil na-eksperyensyahan na pagbaha kan nakalihis na semana kung sa nagdara ini nin takot sa inda lalo na sa mga estudyante asin na dumog ang mga learning materials, libro, printer, naraot ang mga cabinet asin narumpag ang kudal kan eskwelahan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inam agad. Target na ilansar kang Kamalig Municipal Tourism Office ngunya na taon ang saindang QR system para sa pag-digitalize kang pagpromotir kan turismo sa munisipyo. Sa pakikipaghuron kan DZGB News kay Mr. Jed Villanueva, pamayo ka na sabing opisina, ipinaliwanag ka ini na nasa development stage pasinda sa first and second quarter kan taon kung sain nagkakaigwa na sinda nin meeting asing koordinasyon sa IT expert para sa pagbilog kang system na gagamiton digdi. Sa paagi kan na idudukot na stickers na may QR code sa mga eropuerto, hotels asin iba pang establishmento, madali nang maaaraman ang direksyon kan mga turista asin iba pang informasyon manungod sa malain-lain na destinasyon sa munisipyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Naghagad na nintabang ang konseho kang barangay Balangibang kan Pulangi Albay, sasangguni ang bayan kan Pulangi manungod sa sobra sa 100 metros na nagabang dike sa Zone 4 kan barangay na sinabi. Kasuhapon sa regular na sesyon kan konseho kan personal na mag-atendir ang mga opisyales kaini para ipaabot ang nasabing sitwasyon. Digdi sinda nag-request na magkaigwanin sandbagging para makabulos ang tubig sa mga kabasan. Dahilan kaini sinugo na kan konseho ang sa indang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office asin Municipal Planning Division Office na makipag-koordinar sa Provincial Engineering Office asin sa Provincial DRRMO para sa interbensyon asin aksyon na gigibuhon digdi. Naihatod na sa mga eskwelahan sa munisipyo kang Uwas, Libon, asin Pulangi, Albay ang mga materyales para sa pagkonstruksyon ng mga temporary learning shelter. Sigun ini kay DepEd Albay Schools Division Office Disaster Risk Reduction Management Officer Alvin Cus. Kung sain, sa iyang sinabi na ang mga eskwelahan na tatawan kaini, iyo ang mga grabeng na destroso kan Bagyong Christine kan nakalihis na taon. Sinabi ni Cus sa anuman na oras, pwede nang mapo na ng patrabaho asin mag-irahay sa mga naraot na eskwelahan sa nasabing mga banwaan. Sa presente, nasa proseso naman sindakan pig-liquidate kan mga dokumentos sa gastos sa pagbakal kang nasabing materyales
na isusumitir sa Local Finance Committee kang gobyerno probinsyal kang Albay dahilan tan fondo na ginamit digdi anhali sa 1.5 milyon pesos na itinao sa SDO Albay. Piginganyar kan Department of Health Bicol Center for Health Development ang publiko na aprobitsaran ang libreng cancer screening services sa mga rural health units as in cancer center sites sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Legazpi City as in Bicol Medical Center sa Naga City. Sigun kay DOH Bicol Regional Program Manager of the National Integrated Cancer Control Program, Julian Granadino, kay puhan na mangnuhon ang mga senyales o sintomas sa pagkakaigwan in breast cancer asin tulos na magpakonsulta sa pinakaharaning care provider para sa early detection and management. Sinabi ni Granadino na bantad sa pagkakaigwan in helang ang mga maedad na, may family history, makusog mag-inom nin alak, nagsisigarilyo asin iba pa. Para maibitaran ini, dapat na mantineron ang pagkakaigwan in healthy diet, pag-iwas sa sigarilyo, asin ang atab na pagpapaskrin para mapreventaran ang mas malalang komplikasyon. 22 na mga barangay sa probinsya kang Albay ang bibisitahon ngunya na aldaw kan disconnection team kang Albay Electric Cooperative o ALECO para sa massive disconnection activity ngunya na aldaw. Ini ang pinag-anunsyo kang kooperatiba kung sa inkaibahan sa barangay na dudumanon ninda iyo ang 9 na barangay sa Malinaw, 5 sa Legazpi City asin 8 naman sa Ligao City. Digdi ninda hihilingon asin puputulan in supply nin kuryente ang mga miyembros kang konsumidores na may dai pa nababayadan na konsumo asin may outstanding bills o arrears. Katakod ka ini pig-inganyar ninda ang mga miyembros na magbayad kan sa indang mga konsumo sa pinakaharaning ALECO Service and Collecting Office asin sa mga akreditadong payment centers para sa makaskas na transaksyon. Pikakarkulong sobra sa 2 milyon pesos na kantidad din shabu ang na-recover kan mga otoridad. Hali sa sarong high-value individual sa ikinasang buy-bust operation kasuhapon sa Purok 4, Barangay Lagon, Daet, Camarines Norte. Sa impormasyon na ipinaluwas kan Police Regional Office 5 nangenot sa operasyon ang Provincial Intelligence Unit, Provincial Police Drug Enforcement Unit, katuwang ang Daet Municipal Police Station. Nakuha sa suspect ang 49 pidaso in plastic sachets na may gabat na 300 gramos. Ang nasabing persona ang nahahampangon niyan sa kasong pagbayulyar sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nadakop na kan mga personahes kan Bakakay Municipal Police Station ang sarong lalaking konsideradong rank 4 provincial most wanted person na naghahampang sa kasong rape. Sa press statement na pinuluwas kang nasabing hepatura sa papamayo ni Chief of Police, Police Major Edwin Apun, ang suspect ay may eksistidong mandyamento de aresto na ipinaluwas ni Presiding Judge Honorable Luella Tindugan Rocha kang RTC 5th Judicial Region Branch 16, Tabaco City, kung sainan sa iyang kaso wara ni pigrekomendar na piyansa para sa iyang libertad. Ang nasabing persona ang nasa kustudya na kan Bakakay MPS para sa magkanigong disposisyon. Sinuguro man sa nasabing hepatura na padagos sinda nagpalapag sa mga personang nakapagkomitir ng krimen para man mapanimbag ini sa ley. Mga tugang, primerong parte po iyan kan sa tuyang Bareta alas 12. Sa Bareta nyato sa lado nasyonal, ibang nasyon asin iba pa pagkatapos kaini. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo Congressman Didi Cabredo kasi sa inkaman magduman madaling ranihon maaasahan para para sirat sir o driver ka man estudyante simpleng tao tinatabangan kung Didi Cabredo salamat po sa imong marhay na pagserbisyo kung Didi Cabredo tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Ay, kaya pala ubos ka agad. Red Horse Super! Oh, tol! Daan-daan lang. Baka pati boses mo tangayin ng sipa. Red Horse Super ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga padi so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre padi. 131, ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man yan ang paborito ko, padi. 131, ako Bicol Party List. Pindutan na padi. Makanta na ako. 131, ako Bicol Party List. 131. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatag sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. The best deals, the best savings await you at the Metro Department Store Sidewalk Sale. March 14, 15, and 16. Up to 70% off on selected items. At the department store, get additional 10% off for MRC card members. MRC exclusive bargain treats save as much as 50% with a minimum purchase of 2,000 pesos at the department store. At this supermarket, exclusive to all MRC and MBC members. Free gift with purchase. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 213154 Series of 2025. Sa Bareta Nyato sa Nasyonal, pigahanda na kan gobyerno ang mga plano para sa kaligtasan kan publiko kontra sa grabing init kan panahon. Ini na mamatian ng unyan sa nagkapirang lugar sa nasyon. Kasunod ini kan nairehistro ang halangkaw na heat index sa Palawan, Nueva Ecija asin ibang parte kan Quezon City asin Kamanava, dahilan para magsuspender nin klase. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, enot nang nagpaluwas nin abiso ang Department of Health o DOH, asin nagpagirumdum may kinaaraman sa mga helang na pwedeng mamatean dahil sa init sa temperatura. Sa ngunyan, sigon sa opisyal, pigtitipon na ang mga action plans kan gobyerno para masiguro ang kaligtasan kan publiko.
Pipaimbestigaran kan Malacanang ang report na igwang donasyon ang mga Chinese spy sa Philippine National Police asin may padrino man sa top brass mga Chinese na nagigibo nin mga ilegal sa nasyon. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na bako man maraot magresibi nin donasyon kung ini ginibo para sa tamang kamauotan. Alagad kung ini may katrokis o iba pang dahilan na kaipuhan na maimbestigaran asin day dapat palapason. Dapat man na maaraman kung ang mga nagresibi ng donasyon hali sa Chinese spies day nagagamit para sa mga interes kan mga dayuhan na espiya. Maging ang mga local government unit o LGU na nagresibi ng donasyon hali sa pagtutubudan na dayuhan na espiya dapat masimbagan o maimbestigaran para masigurong day nagagamit ang mga ini. Ipinahayag kan Department of Justice o DOJ na pinuna na kan ahensya ang pag-aadal sa mga eksistidong leyes tanganing maaraman kung kinakaipuhan na amyendaran para pakusugon ang paglaban kontra fake news. Sigun kay DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla, nakaibahan sa pigre-repaso ang cyber libel laws asin iba pang mga may koneksyon na leyes asin kung mahiling nakaipuhan na amyendaran sa ley. Ini sa indang irerekomendar. Katakod ini kan pangapodan ni Communications Secretary Jay Ruiz para sa regulasyon kan mga content sa social media. Sigun kay Ruiz, sa social media, ang mga salang impormasyon posibleng maging patakot sa seguridad ka nasyon. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, kapurit ang Pilipinas sa pag-abot sa work-life balance sa nagluluwas na resulta sa sarong pag-aadal. Ini ang sinabi kang Global Human Resource Group na remote sa Sandang Global Life Work Balance Index 2024. Kaibahan sa data points sa indang ginamit para sa index, ang statutory annual leave, minimum wage, healthcare system, happiness index score as in average hours worked per week. Ang nagranggo ang Pilipinas ika-59 hali sa 60 nations na kinaban para sa balanseng buhay asin trabaho na may score na 27.46 out of 100 points. Pinakang kapurit ang Nigeria na nakakuha ng 16.15 index scores. Nanginot pag-abot sa work-life balance ang Wellington, New Zealand sa index score na 80.76, nagsunod ang Dublin, Ireland sa 77.89 as in Brussels. Belgium na nagrehistro ng 73.45. Segun sa remote, ang work-life balance importante sa pagsiguro kang well-being ng mga empleyado. Makakatabang man ini na mapaitaas kang employers ang retention rates ka ini asin mga mainganyar man ang matibay na empleyado. Pigagamit na taguan kan mga dayuhan na pugante ang ipinagbabawal na Pogo Hubs. Ini ang nadiskubre kan Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC. Sigun kay PAOCC Executive Director Undersecretary Gilbert Cruz, napigagamit ini kan mga wanted na individual bilang hideout para makaibitar sa ley. Asin kadaklan sa mga ini mga Chinese nationals. Magigirumduman na naaresto ang 403 na dayuhan na individual sa raid sa sarong edipisyo na Pogo Hub sa Pasay City. Kaibahan digdi ang 209 na Chinese, 132 na Vietnamese, 24 na South Korean, 14 na Indonesian, 12 hali sa Myanmar, 11 sa Malaysia asin sarong South African hali sa Madagascar. Napatunayan man na imbwelto ang mga ini sa cryptocurrency scams, love scams, investment fraud, asin iba pang cybercrime operations gamit ang mga text blaster asin messaging apps arog kan Viber asin Telegram. Ipinag-orden man ang total ban sa Pogo kan Disyembre 31, 2024. Sobra sa 76% na ang mga balotang gagamiton para sa May 12, 2025 national and local elections ang natapos ng iimprinta kan Commission on Elections o COMELEC. Sa datos na ipinaluwas ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia,
Sa media sagkod Marso 3 nin aga, uminabot na sobrang 53,000 na balota ang sa indang natapos. Ini 76.58 kang kabilugan na 72 million na ballot requirement para sa midterm polls. Dahilan digdi na sa sobrang 16 million na balot na sana ang kaipuhan imprentahan kang COMELEC para sa eleksyon. Kumpiyansa ang COMELEC na matatapos nila ang ballot printing sagkod Marso 19. Maabot sa 1,700 na bombero ang padagos sa paggibo sa pinakadakulang forest fire sa Japan sa laog ng tulong dekada, sigon sa mga lokal na otoridad. Sigon sa Fire and Disaster Department Agency, uminabot sa 2,100 na hektarya ang natumpos nin kalayo sa syudad kan Ufunato poon Pebrero 27. Pigigibok kan mga bombero ang espuersos na sibuhon ang kalayo hali sa 14 na mga rehiyon asin 16 na helicopter kaibahan na hali sa militar. Sigon sa mga otoridad, dai mababa sa 84 na edipisyo ang naraot mantang 2,000 na residentes ang nag-ebakwar pasiring sa saindang mga amigo o partidaryos asin 1,200 naman na nasa evacuation centers. Sa satuyang bareta sa lado ng sports, preparado na ang Pilipinas para sa hosting kang 2025 FIVB Volleyball Men's World Championships na mapuon sa Setyembre 12 sa 28 sa SM Mall of Asia Arena as in Smart Araneta Coliseum. Ini ang sinabi ni Philippine National Volleyball Federation o PNVF President Ramon Tats Suzara sa ikadawang interagency meeting na pinag-organisar kang Philippine Sports Commission o PSC sa GSIS Conference Hall sa Pasay City. Kaibahan man sa nasabing briefing si Department of Tourism Secretary Cristina Frasco sa mga representantes na sobrang 20 sa gobyerno as in private agencies na minakumpuesto sa task force para sa hosting gikan sa ipinaluwas na Administrative Order No. 30 kan Malacanang. Dapper anapod sa wallet na imbensyon kan Dango Products na dai basta-basta nahahabas. Ang imbensyon sa Estados Unidos na wallet gibo sa aluminum, water-resistant asin genuine leather ang gamit digdi na kayang bugtakan nin kadakol na cards asin cash na dai basta-basta na nahahabas dahil sa special safety features kaini. Sigon sa Dango Products and Wallet, ang dai basta-basta mabubukasan kung bako ika ang tagsadiri kan wallet dahil sa igwa inin fingerprint, face detector asin password. Ang nasabing wallet ang pwedeng mabakal sa kantidad na $69. Istoryang naiiba. Pinatunayan ni Dan Galanto na bako sa nakusog kundi maging balance ang kaipuhan para sa weightlifting. Ini matapos makuha niyang world record sa heaviest single weight lifted by barbell overhead press while riding a unicycle. Naalsa niya ang barbell na may gabat ng 93 kilos mantang sakay niya ang sarong bisikleta na may sarong reda. Nagpuon ang hilig ni Dan na pag-alsa ni mga bagay-bagay kan siya ay 13 anyos pa sana. Apwera sa pagiging record breaker, nagtuturo man ng unicycling sa sayang komunidad sa Grand Rapids, Michigan. Marso 4, 1879, kanamundag sa Tondo, Manila si Rosa Sevilla D. Alvero. Sarong edukador, writer, asin saro sa mga nagbusol na matugutan ang mga babaeng Pilipino na makaboto. Si Sevilla ang naging primerong babaeng dekano kan University of Santo Tomas asin miyembro kan La Independencia. Binilog niya ang eskwelahan na inaapod bilang Instituto de Mujeres, ang primerong eskwelahan para sa mga kababaehan. Nakuha niya ang Presidential Medal of Merit Award kan Hulyo 4, 1948 dahil sa iyang mga inisyatibo para sa mga kababaehan asin mga Filipinos. Sa parehong taon, nag-resibi siya nin Queen Isabella II of Spain Award. Para sa kamugtakan kan panahon, yaon ang Pag-asa Legaspi.
may rain na utos sa Indogabos pati na sa mga paranda baita. Easterlies po nakaka-apekto sa bilog na bansa. Kanya na Martes dahil sa easterlies ang albayasin ang bilog na kalikulan asahan taan mapangunuro na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga paguran asin pagdagoldol lalo na po at siya na hapon asin panggi. Samantalang iga po samantalang wala po kita nakabandera na gale warning, maluya sagkod sa katamtaman na duros na hali sa sirangan ng pamamatean na may banayad hanggang sa katamtaman na kadagatan ang pwede pang ma-experiensyahan. Ang agad ng temperatura sa Kabikulan maghapon asahan po ang 24 to 30 degrees Celsius. Ang salda nagsirang 5:59 in aga asin masul na pa dyan in 5:54 in hapon. At yan lang latest halitigis sa weather forecasting ng Pag-asa Southern Luzon dan Triumphante Marina at sa Indogabos. Mga tugang, iyan po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base sa nakalihis na 6 oras. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director na si Sir Mar de la Cruz, kaiba sina Miss Angel Mostasa asin Miss Jenny Matthew Balyaran, sa lado technical katubang tadyan si Seramir Tanay, ngayon man sa DCGB Social Media Department si Miss Shara Leron asin si Mr. Jerome Nico Martinez and sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol, asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DZGB News Facebook page, DZGB YouTube channel, DZGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami ang sa indong naging tawabagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Thank you for watching and listening. Asin, happy lunchtime! ayan. Greetings po para sa mga naghihinan nyo kasi naghihiling sa tuya. Zin Cecil and Bob Espiritu, Ate Feliz Marbella, Sir Loli Lorena, Ma'am Agnes Lorena Mirabueno, Sir Chadi Avila Velasco, Ma'am Judith Macasinag Gonzalez, Ma'am Karen Punsalan, Ma'am Merlin Montiveros, asin Miss Tin Raquel. Sa sakuyang mga angels sa harong, si Violeta Mirandilla, si Madi, Mariel Madara, Fatima. Sa sakuyang mga BFF, si Georgia Ganda-Ganda Lotivio, ang Hi, Miss sakuyang Georgia. BFF na si Ann Villaflores from Tabaco City, kay Ate Milet, kay Ate Dada, kay Chester Kit, kay Day, kay Jepoy, and sa sakuyang mga bait moms, si Lynn, si Maggie, si May, and si Mitch. Yan. Happy lunchtime po everybody. God bless. God bless everyone. Thank you. Thank you. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abang